nagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa penalidad. tao ka mag-issue sa war on drugs, palagos man subot ang higit na Ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na medical. Siya na anas tingong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, Provincial Disaster Risk Reduction Management Council kang Camarines Sur, isinakat na sa red alert status. Mga barangay sa Naga, dikit sinakamati nin paglangkaw kang tubig sa nakalihis na pag-uuran. 200 na pulis sa Naga City Police Office ipina sa irarom sa mandatory random drug test. Clinical graduation and recognition rights kang Naga College Foundation ginibo ka nakalihis na aldaw. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Kristen Reyes. City Disaster Risk Reduction and Management Office nag-report kay Mayor Lenny Robredo na kadikit ang barangay sa Naga na nakamatay ning paglangkaw kan tubig sa nakalihis na pag-uuran. Uyang sa kuyang report. Sa loob ng 24 oras, nakamonitor ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa sitwasyon ng Naga asin sa barahaon na lugar. Sa report ninda kay Mayor Lenny Robredo, solamente ang Barangay Del Rosario, ibang porsyon kan Barangay Concepcion Grande at Pequeña ang nakamati ning tubig baha. Inisubot magayon na improvement sa syudad, hulitakan mga nakaaging bulan o taon. Diit sa ng pag-uuran, nakakamati na tulos asin nagkakaigwanan ning pagbabaha sa ibang parte kan Naga. Susog kay Mayor Lenny Robredo, kang nakaaging simana pa naglilibot ang saidang team para hilingon ang sitwasyon kang kada barangay. Dakulang tabang man si paglinig sa Sagop Creek para magdagos ang pagdalihig kang tubig. Maugba kita. Igong actually kita mga composite teams na naglilibot, naka-assign talaga. Binangata si Naga into several areas since last week. Nagpuuna si mga oran. Sige-sige silibot kang teams ta. Si mga inaasahan tang magagrabing baha. Pagdikit na oran, mayo masyado niyan. Sa iling ko talaga significantly nabawasan si baha dahil sa pag-ayos kang Sagop Creek. Although igwa man giraray, halimbawa sa Del Rosario, igwang dikit na lugar na nagbaha. Pero ang mas cost ka to itong drainage sa dito siya tapos permi siyang nabablock. Sa Concepcion may dikit magiraray na lugar na nabaha. Pero mas ang dahilan, bako na itong outflow sa Sagop Creek. So as far as si mga barangays na nag-aasa sa Sagop Creek is concerned, maray kita. Sa sitwasyon kan Naga River na halangkaw ang sukol sa normal kaining level, pinaghihiling ninda kung magparauran pa, ma-overflow na ini, asin daing na malilikayan ang pagbabaha sa mga barangay na haran ni Igdi. Kaya naglalaom si Mayor Robredo na magpundo na ang pabugso-bugsong pag-uuran. Ang inaabangan tangon niyan na sana magpundo na ang uran para diin na mapano ang Naga River. Kasi syempre pag nag-overflow ang Naga River, nakitang choice talaga mabaha. Halangkaw ang tubig niyan, halangkaw more than say normal. Pero hopefully diin na ang sabi man kang CDRRMO ngunyan na aldaw padikit na ang uran. Mientras tanto, daiman nagpupundo ang CDRRMO sa pagmonitor kan sitwasyon sa bilog na syudad din Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Canza Reyes, Newsbreak. Nakipag-ulay man si Mayor Lenny Robredo sa mga punong barangay kan Naga na ipaaram sa iya kung ano ang mga zona ang binaha para madumanan kan mga personahe kan lokal na gobyerno kan Naga para mahiling ang sitwasyon. Dagdag pa ni Robredo, ang pagkumpul asin pagkabara ng basura ang naging kausa ka nagkapirang baha sa mga barangay. Huli kaini, dapat oral daw subot ang ginigibong paglinig. Pigpapatake note tangon yan, ang pighagad na sa mga kapitan na kung may lugar sa indang nagbaha, sabihon tulo sa habang may baha pa. Para padumanan ta, masusog na kang teams ta kung ano siya nagkukos kang baha. Duman sa mga dikit na reported ngunya na baha, kadalasan na cause, nabablock talaga kang basura si flow kang tubig. Sa hiling ko may mga lugar na dapat araal daw. Baka may designated ng tao sa barangay. Day na kaya kang city nagabus. Pero si mga barangay na igwang arog kaniyo, ihahagat na sa barangay na may designated na tao na everyday
piglilinigan. Bako man si entire creek. Pero ang iba kaya may mga pangharang, duman si build up kang, kadalasan siya mismong basura, pero si debris baga, mga nahuhulog na mga dahon, mga remnants kan mga kahoy na natumba. So kung igwalang naglilinig everyday, sa hiling ko okay kita. Mientras tanto, nangihinayang si Naga City Mayor Leni Robredo sa duwang aldaw na sunudan na suspendido ang laog sa klase asin trabaho sa gobyerno matapos ideklara inikan Palasyo, Malacañang. Susog kay Mayor Robredo, mayo subot dakulang epekto ang pag-uuran sa syudad ni Naga asin kung siya sanang masusunod mayong suspensyon sa pagklase asin trabaho sa Naga. Ang duwang aldaw na suspension sa klase asin trabaho ang nakakaabala sa pagklase asin abala sa paghanap buhay. Naglalao mga alkalde na sa aga mayo ng suspension sa trabaho asin sa klase ang isusugo kan gobyerno nasyonal. Ang problema kaya kung ako masusunod, dapat na ina-suspended today. Dahil si local forecast naman, while may uran pa kunyan na inagrabe, nag-national declaration kaya, nakabali kita. So, yun ang masakit sa national declaration. Kasi even yesterday, grabe si uran. So, nakakasayang si Aldaw na nawara sa pagklase, si mga nag-aasa sa itong no work, no pay, mayo ng trabaho duwang Aldaw. Sana din na sinda magna-national declaration. Sana may discretion ang lokal mag-decide para na aangay ta sa tunay na sitwasyon on the ground. Sa iba pang bareta, itinaas na ang Red Alert status sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office as in Emergency Operations Center kan Camarines Sur matapos ipaluwas kan pag-asa ang yellow rainfall warning sa Camarines Sur na pwedeng magkausa ng pagbabaha. Sa memorandum ni Governor El Rey Villafuerte, pinagsusugo kaini ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Office na magpautob ng forced evacuation kung isakat na sa orange as in red rainfall warning ang Camarines Sur. Naka-activate naman ngunyan ang gabos na response cluster sa Camarines Sur. Sa iba pang bareta, tulos nagpadara ng heavy equipment ang Ako Bicol Porte List para sa pinagigibong clearing operation sa Barangay Luluwasan, Balatan, Camarines Sur. Huli kan halangkaw na tubig na nagaagi sa spillway darakan pag-uurana. Padagos man ang paghatod ng ayuda kan Ako Bicol Porte List sa mga apektadong residente sa Albay asin Camarines Sur. Naka-red alert man ngunyan ang Ako Bicol mantang naka-standby ang mga rubber boats asin motorized rubber boats, pati na ang mga trucks para sa biglaan na pagresponde. Sa iba pang bareta, gobag kan lambang PNP personnel kan Naga City Police Office, pinapasiguro para magamit sa oras na sinda kaipuhan magresponde. Ang buong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa pag-activate kang Reactionary Standby Support Force o RSSF kang Naga City Police Office bilang parte kan sa indang preparasyon ngunya na maraot ang kamugtakan kan panahon, bit-bit kan mga ini ang sa indang gobag. Nakabugtak sa gobag ang personal belongings, survival kit, first aid kit, hygiene kit, flashlight asin iba pang kagamitan na magagamit kang kapulisan sa pagsalbar nin buhay. Ang laog po kang samuyang gobag is si mga personal belongings mi po na magagamit mo po during rescue operation. Samuya po, ako po bilang sarong rescuer, ang mga gamit ko personal, tas pwede ko din gamitin pang salban ng buhay. Araw po kayo ng doyan, personal na gamit ko po ini. Tapos sigapod, pwede ko pong gamitin pang rescue sa kung ano man pong re-respondian ko. Tapos po, pag mauran, may PNP raincoat po kami. Tapos extension, kung sakasakaling kayo puhanan po ng extension para po makagamit ng pag-charge ng mga equipments. Tulad po kayo ng flashlight mi po pag during night movement, may flashlight po kami. Tapos po, whistle po, serve po as warning device. Tapos po yung multi-tool po na pliers. Igwa na po siyang cutting tools, may piercing tools, may knife, may extra pong screwdriver tsaka Phillips screw. Tapos po, si toiletries ko po, extra t-shirts, tapos extra uniform. Tapos po ining
Hindi po mawawala po talaga yung first aid kit. Pang BP up, face mask po, para di mo makontain pagka nag-responde. Mga bandages, tapos mga tapes, tapos may triangular bandage po. Tapos po, dawa po nasa rescue operation po kami, di po pwedeng mawala sa muya ang issued short firearms po. Kaya igwa din po siyang separate na bag sa kuya. Ang gabos na nasa laog kang go bag ang makakatabang na marahay sa Disaster Risk Reduction Management Team sigon sa Naga City Police Office. Base man po sa mga na-attendan ko ng search and rescue operation, kaibahan po si Sergeant Quiapo, nagamit ko po siya. Although po dikit lang po ang gamit na darami, nagagamit mo po siya to the namamaximize mo po si use ka po kang mga daraming gamit. Very useful talaga po ini yung daraming go bag, lalo na yung medical kit. Kasi yun ang pang first aid me kung may matatabaan kami o may injured. Kaya kahit buwan permiming darain niyo go bag during calamity. Kinakaipuan na lambang personay kan PNP Naga ang igwaning go bag na magagamit sa rescue operation maski subuot da iparte kan Disaster Preparedness Team kang NCPO. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, mientras nasigido ang pag-uuran kasudma, personal man na pinag-monitor ni Camarines Sur Police Provincial Director, Police Colonel Virgilio Olalia Jr. ang Santa Elena Baras Spillway sa Nabua, Camarines Sur. Dinumanan man ni Police Colonel Olaya ang Oroaldao Spillway, asin ang Madawon San Vicente Spillway sa Barangay San Roque, Madawon kan kaparehong banwaan. Nakipag-coordinate man si Police Colonel Olaya sa mga lokal na gobyerno kasumpay kan sa iyang ginibong monitoring. Sa iba pang bareta, presyo kan sira asin gulay sa Naga City People's Mall, apektado kan maraot na kamugtakan kan panahon. Ang buong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Huli kan maraot na kamugtakan kan panahon, apektado ang paglangkaw kan presyo ning sira asin gulay sa Naga City People's Mall. 20 hasta 80 pesos ang inilangkaw kan kada kilo sa presyo kan sira sa tindahan ni General Soriano. Huli kang kadiit na supply na nag-aabot, huli kan epekto kan tropical depression asin kan habagat. 60 pesos ang inilangkaw kan sa limago na mababakal sa presyong 240 kada kilo na dating 160. Sa abo, 320 na ang kada kilo, 360 man ang kilo kan kiskisan. Sa Burao asin Matambaka, 300 ang dating 240 pesos. Naglangkaw man in 40 pesos ang bulyos na hali sa 240 ngunyan, 280. Sa Pampano, 420 ang kilo na hali sa 380. Nagpapakol man sa 220 to 240 ang kilo kan bangus, mantang 350 to 400 man ang presyo kan talakito. Syempre, pag-araw ka niyong makusugang uran ng duros, abagat, or may mga low pressure. Pero may nang yan, bantay kang before baga sa lawod. Monitor man hindi yan, kaya paano, ang dakop kan sira, kadikit. Tapos ang iba, siguro, buwis buhay man, gusto man mabuhay. Apod man, kung sakaling igwang apod na, araw ka may dakop, sige, kaya lang, masunod ka sa presyo, kung pera ang presyo nila. Pag naglangkaw sinda, syempre, alangkaw ban din ang ang retail niya. Kung padagos ang pag-uuran na mamatayan kan probinsya kan Camarines Sur, asahan man na sa masunod na aldaw, makulang subot ang supply nin sira, asin dakula ang posibilidad na frozen na lang ang maipabakal ni Nanay Lizelle Mariano. Instant frozen na lang yan, haling Manila. Haling yan sa ibang bansa. Pag-araw ka na dire-diretso ang oran. Frozen na naman yan. Haling China yan, mga nakabox na sira. Mientras tanto, apektado man ang presyo kan mga gulay sa Naga City People's Mall. Hulit na delay ang pag-abot kan mga supply nin gulay sa merkado. Kung kaya diit na lang ang ipinapabakal na gulay kang pamilya ni Ariana Malonda. Since kang may bagyo po, para ang mga gulay na po, yung mga price list po is pababa tapos pataas po. Pero mostly po, yung mga, for example, repolyo, yung cabbage, tapos yung mga lettuce po, tumataas po yung price nila. So, yung iba po, for example, yung repolyo po ngayon, 380 na po per bag and 70 po yung per kilo po namin.
Tapos yung mga lettuce po is yung mga per kilo po 280 na po, ganyan. Tapos mga pataas pababa po talaga yan. Tapos yung sa transportation naman po, minsan po nadidelay kasi sa bagyo po baga talaga nagbabagyo. So, yan po. Pag may delay po kasi parang minsan po, ang ginagawa po ni Mama, paunti-unti lang po yan. Even though na mahal po, basta may supply, mag-ano pa din po, magbibili po dun sa bagyo po. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sobra sa 200 na pulis sa Naga City Police Office, ipinasairarom sa mandatory random drug test kasubagong aga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ang saro po kaysa factors kani yung mandatory random drug test, dahil po aram kang personnel na siya ma-undergo. So a day before, saka lang po kita matauning memorandum o order na sinda ma-undergo. Once failed to undergo drug test sa order, yan po pwede na din sindang subject for explanation. Paano dahil sinda nakapag-undergo ning drug test? Parte kan internal discipline kan Philippine National Police ang pinagkondusir na mandatory random drug test. Sa Naga City Police Office, ginibo kasubagong aga ang mandatory random drug test kung saan sobra sa 200 na mga PNP personnel ang nagpartisipar. Mayorya igdi ang halis sa Traffic Enforcement Unit kan mga police stations. Pinaglinaw kang Naga City Police Office na dai pwedeng i-undergo sa drug test ang gabos na PNP personnel para dai mapektaran ang sa indang deployment. Urog na ngunya na igwang bagyong binabantayan. Maray na aga po sa toy gabos. Ngunyam po, igwa kitang sinasagibong mandatory random drug test sa PNP personnel kang Naga City Police Office. Sang ngunyam po, primero po ini ngunya na taon na sa tayong isinasagibo. Ini po as part of internal discipline kang Naga City Police Office na ang sa toya po mga personnel dahil ma-involve sa illegal na droga. Ini po, compose po ini kang iba-ibang units pero majority po igdi from Traffic Enforcement Unit. So data po kaya pwedeng undergo gabos kang police lalo na igwa kitang weather disturbance na binabantayan. So may mga deploy po kita itong RSSF and meron din po kitang deployment sa luwas para lalo na ini yung sa 5-minute response time. Para dahil po maapektuhan ang satong deployment, dahil po gabos nag-undergo. Susog ki Police Staff Sergeant Robert Aguilion, Assistant Spokesperson kang NCPO, ang sisay man na personahe kan PNP Naga na magpositibo sa ginibong drug test ang maatubang sa kasong administratibo na pwedeng maging rason para halion sinda sa serbisyo. Alagad po pwede man subuot magpasairarom sa confirmatory test. Ang kaso po kaniyong kakatubangon, lalo na pag nag-positive sa drug test, for dismissal, admin case for dismissal from the service. Ini po, iba pa itong inaapod ang Section 15 under RA 9165. Itong substance use na inaapod. So once mag-positive, pwede pa din po yan i-contest. So itong inaapod ang confirmatory test. Pero as part kang internal discipline, kang PNP as a whole, kinakasuhan pa po yan ng admin case. Iniyan pinaka-enot na mandatory random drug test ngunin na taon kan PNP Naga na pinag-request sa Camarines Sur Forensic Unit. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Padagos pa ang ginigibong investigasyon kan Pamplona Municipal Police Station sa nangyaring pamabadil sa biktimang si Ayas Nono, 58 anyos, residente kad barangay Batang Kana, Sabing Banwaan. Sa istorya kan biktima sa mga nagresponding otoridad na pagmatasubot siya huli kan ribok halis sa idang main door kan sa iyang bukasan. Sarong daibistadong persona nakasulot ning itong na jacket, kopya, naka-short asin may tahop ang lalawgon. Bigla na lang binadil ang biktima na tinamaan sa walang kamot. Dinaraman sa Bicol Medical Center ang biktima mantang tulos na dulag ang suspect. Sa iba pang bareta, Clinical Graduation and Recognition Rights 2025 Canago College Foundation ginibo kanakalihis na aldaw. Ang detalye sa report ni campus correspondent Eugene Nueva. Hiling maglingkod sa larangan ng pangangalaga sa kapwa.
empowered to care, and equipped to lead in a new era of NCF nurses in global health bilang patunay kan sidang pagtatapos sa clinical graduation and recognition rights. Paagi ini para maabot ang sidang pangarap bilang mga nursing student. 226 na mga estudyante ang naggraduar sa kursong nursing sa Naga College Foundation na nag-attender kang clinical graduation and recognition rights sa Fuerte Camsur Sports Complex. Sa 4 na taon na naging eksperyensya kan mga estudyante, paagi ini para matakwanan ni recognition as in attention ang mga sakripisyo as in hard work na ginibo ninda kaibaan sa mga pamilya na testigo kan sindang trayumpo. Kaiba man sa dakulang achievement kan NCF Nursing an 88.9% passer rate kan institusyon ngunya na taon. As in nagtaon in honor sa Naga College Foundation si Monique Arela na laog sa top 6 Philippine Nurses Special Professional Licensure Examination sa bilog na nasyon. Ang selebrasyon na ini, liabay kan sa mga pangarap sa buhay bilang mga nursing students. Today, we do not just celebrate the end of your clinical journey. We honor the beginning of your leadership in nursing, both locally and soon globally. So NCF has molded you not just to care and lead, but to serve with excellence, humility, and purpose. To the families who sacrifice for your graduates, thank you at mabuhay po kayo. To the faculty and clinical instructors, thank you so much for forming this new batch of compassionate carers. To the graduates, this is your time. Be happy. You are the new era of NCF. Sabi sa theme. You are empowered to care. You are equipped to lead. You are the pride of Bicol and the promise of the world. Nagheras man nin pasasalamat as in eksperyensya si Mariel Faye Galicia sa mga awardees kan NCF Nursing. The department itself provides yung mga high quality talagang mannequins namin na nagagamit namin through during return demonstrations na nagagamit namin siya na-adjust na yung needs na kailangan sa hospital, nandun yung provided ng school. So hindi mahirap yung naging transition namin sa return demonstration hanggang sa hospital-based na mga procedures. So proud of us. Hindi naging madali yung 4 na taon, yung iba more than 4 years pa yung naranasan. Nandun yung puyat, yung gutom, literal na blood, sweat, and tears talaga yung nangyari. And nakaka-proud na nalagpasan namin to, na sama-sama kami. And malaking factor or malaking yung naitulong ng mga parents talaga namin. Itong award talaga na to, itong moment na to is for our parents who na maraming na-sacrifice para makarating kami sa puntong ito. Para sa GNN TV48 Naga, Eugene Nueva, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatno din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa moyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta as in istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Crisin Reyes as in ini, ang GNN TV48 Naga News Break. Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa tao ka mag-issue sa war on drugs, palagos man subutang hindi na ang tubig baha nung binabot pa sa lampag na magiging siya na anas tirong tubig kalayo ang apektado kang kasi. Newsbreak. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management,
College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, at sa mga programang suwak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano!